بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Baadiŋ musilimoolu, baadiŋ lamoyirilaalu, m be Ala tentu la, jalla wa ala, m be salli la kiilaa ma, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, a niŋ a la saahiboolu, a niŋ a duŋ kewolu, aniŋ mennu bulata i la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ laakira looluŋo. Wo bee koolaa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bii fanaŋ, insha Allah, Ala la deemaaroo to, a niŋ a la mantaabeŋo kaŋ, a niŋ a la maakoyoo kaŋ, m be tenteŋ na n na walaadaa to, n na programoo to, meŋ ŋa a too la دروس وعبر من سيرة خير البشر صلى الله عليه وآله وسلم. Wo le mu walaadaalu ti, aniŋ kawandoolu m be mennu wutu la kiilaa ɲimmaa la siiratoo to, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. N na kitaaboo الفصول في سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم، الإمام ابن كثير, lonnaa baa la kitaaboo, rahimahullahu ta'ala. Bii le be ke la n na walaadaa naaninjaŋo ti, insha Allah, meŋ mu الدرس الرابع ti. Hani saayiŋ m be tenteŋ na walaadaa to ŋa meŋ dati nuŋ lookuŋ tambilaa, kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a la mukoo, a niŋ a la ɲekoo, a niŋ a la bankewo, ka naa duniyaa kono, ka taa fo a la suusundiroo to, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kuu jamaalu saatata wo walaadaa tambilaa to, kabiriŋ kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, janniŋ a be naa duniyaa, riwaayaalu mennu saatata aniŋ fiilaroolu, ŋa a yitandi ko wo le feŋ baa i maŋ kaati, i maŋ sabati, i maŋ loo kala kaŋ. Kuu jamaalu saatata wolu kono, fo labaŋo ŋa a yitandi ko suukuulaalaa doolu ka meŋ fo suukuwo kono, n na Mandinka suukuulaalu, ka a fo ko kiilaa baa la bankeeluŋo, kaawa kuu jamaa le keta, jiiɲaalu jaata janaa, dimbaalu bee faata, ka a yitandi ko wolu bee maŋ sahiyaa. Aniŋ fanaŋ ka a fo ko Ibiliisa siki-sikita, labaŋo la telemba tawo, wolu bee maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko i sahiyaata wo fiiraroolu to aniŋ wo riwaayaalu to. Bii m bi taa meŋ to, wo le mu kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a la wuluubaa meŋ mu Aminati bintu Wahab, a la beloo ka bo duniyaa to, aniŋ kiilaa alayhi salatu wassalam la topotooroo fo janniŋ a fandimmaa a be bele la, meŋ mu Abu Talib ti, m be diyaamu la wo kuwolu le la, insha Allah. Ibn Kathir lonnaa baa ko, biriŋ kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a la suusundirilaa meŋ mu Halima As-Sa'diya ti, kabiriŋ a ye a sayindi naŋ a baamaa kaŋ Makka saatewo kono, ka bo santo saatewo to, i ye meŋ too la Badiyatu Bani Sa'd la, tuma meŋ na kuwo doolu keta a la jee, ŋa mennu saata, ka a sisoo fara, ka a jusoo bondi, ka a kuu, aniŋ ka taa fo a dandulaa to. Biriŋ i ye a sayindi a baamaa kaŋ Amina bintu Wahab, kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a baamaa naanaata finti ka taa Madina. Ibnu Kathir ka wo le saata jaŋ, a ko, فخرجت به أمه إلى المدينة. Kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a wuluunaa meŋ mu Amina ti, a niŋ a fintita ka taama ka taa ka naa Madina saatewo kono. تزور أخواله بالمدينة. Ɲiŋ na ko, a si kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a si a samba a barinkundaa to, i si a je ko a si taa futa, a si a barinkundankoolu, a si i kumpa bo, ka futa i ma ka i baadiyaa. Niŋ i ye a je ko kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a barinkundankoolu le mu Madinankoolu ti, mennu mu Bani Najjar ti, Ibn Hisham ye a saata a la siiratoo to. Wo bariyaa kiilaa ye a soto ɲaameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a maamamaa meŋ mu Abdul Muttalib ti bin Hashim, wo baamaa, a baamaa mu Madinankoo le ti meŋ mu Salma ti bintu Amr an-Najjariya. A ka munta ko Abdul Muttalib, a barinkundaa le mu Madina ti. Abdul Muttalib diŋolu fanaŋ barinkundaa le mu Madina ti. Abdul Muttalib diŋolu diŋolu, wolu fanaŋ barinkundaa le mu Madina ti. Lonnaa baa Ibnu Hisham ko, kiilaa ɲimmaa la bariyaa meŋ a ye a soto Madina, ɲiŋ ne ye a saabu. Ɲiŋ kamma la a maama kewo, meŋ mu Abdul Muttalib ti Shaybatul Hamd, wo le baamaa bota Madina, meŋ mu Salma ti bintu Amr an-Najjariya. A ko, فهذه الخؤولة التي ذكرها ابن إسحاق لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فيهم. Ɲiŋ ne mu bariyaa ti meŋ lonnaa baa Ibnu Ishaq a la siira kono, ka a saata kiilaa ɲimmaa ye, alayhi salatu wassalam, a ye meŋ soto a niŋ Madinankoolu teema, Bani Najjarinkoolu kabiiloo moolu to. Wo le ye a tinna Ibnu Kathir ko, a baamaa niŋ a funtita meŋ mu Amina ti ka taa Madina, ka taa futa barinkundankoolu ma, ka te i kumpa bo, ka taa futa i ma ka i baadiyaa. A ko, فتوفيت بالأبواء. Kabiriŋ a taata futa ka taa a barinkundankoolu aniŋ Muhammad ka taa, aniŋ kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam ka taa futa i ma, ka i kumpa bo, i be sayi kaŋ naŋ ka naa Makka. فتوفيت بالأبواء, a baamaa Amina a naata bele dinkiraa to i ka a fo daameŋ ye Abuwa. Wo Abuwa ɲiŋ, a be Makka niŋ Madina le teema. A maŋ janfa baake Makka la, bari a be Makka niŋ Madina le teema. A ko, وهي راجعة إلى مكة. Wo tumoo, a baamaa be muru kaŋ ka taa Makka ka bo Madina. A beleta wo siloo kaŋ wo dinkiraa to. Wo tumoo, tuma meŋ koolaa a niŋ kiilaa ɲimmaa taata a barinkundankoolu kaŋ, صلى الله عليه وآله وسلم. A ko, وله, wo tembo a be kiilaa ye, من العمر, a siyo, 6 سنين, tuma meŋ na a baamaa be bele la, wo tumoo kiilaa ɲimmaa siyo be sanji 6, صلى الله عليه وآله وسلم، و3 أشهر, aniŋ و3 أشهر, sanji 6 kari 3, wo tumoo a siyo be wo le to, و10 أيام, aniŋ tili 10. وقيل, bari lonnaa doolu ko 4 سنين, hani tuma meŋ na a baamaa be bele la wo tumoo, kiilaa ɲimmaa siyo be, صلى الله عليه وسلم, a siyo be sanji 4 lem, a maŋ ke sanji 6 ti. Bari niŋ i ye a juubee kendeke, fiilalilaalu, i jamaa baa ye meŋ dantee, i ye meŋ saata, wo le mu ɲiŋ ti ko tuma meŋ na a baamaa be bele la, Aminatu bintu Wahab, a be bo la duniyaa, wo tumoo kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a siyo be sanji 6. A siyo be sanji 6. A naata hadiisoo to, Muslim a ye meŋ fiila a la sahihoo kono. Wo kissa ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko ka a yitandi ko kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a baamaa niŋ a fintita ka taa Madina, Ibnu Ishaq, a fanaŋ ye a saata a la siiratoo kono. I ye a saata i ko, قدمت آمنة بنت وهب أم رسول الله صلى الله عليه وسلم، أم رسول الله صلى الله عليه وسلم. I ko kiilaa ɲimmaa baamaa a naa meŋ mu Amina ti bintu Wahab, Wahab dimmaa, meŋ mu kiilaa ɲimmaa baamaa ti, alayhi salatu wassalam, a futata, برسول الله صلى الله عليه وسلم, a niŋ kiilaa ɲimmaa futata, على أخواله, a barinkundankoolu kaŋ, من بني عدي بن النجار, meŋ mu Bani Najjarinkoolu ti, بالمدينة, Madina saatoo kono. ثم, wo koolaa, رجعت به, a niŋ a muruta, حتى إذا كانت بالأبواء, fo niŋ tuma meŋ na i futata dinkiraa to, i daameŋ too la Abuwa la, هلكت بها, kiilaa ɲimmaa baamaa a naata bele wo dinkiraa to, a bota duniyaa to. ورسول الله, wo tumoo Ala la kiilaa, صلى الله عليه وسلم, kisoo niŋ neemoo be kiilaa meŋ ye, ابن 6 سنين, wo tumoo a siyo mu sanji 6 le ti. Wo tumoo a siyo be sanji 6. Ɲiŋ riwaaya ɲiŋ, lonnaa doo i ka a fo meŋ ko Ash-Shibli Al-Junaini, a la kitaaboo meŋ mu Sahih as-Sira ti, a ko رجاله ثقات وقد صرح ابن إسحاق بالتحديث فزالت شبهة تدليسه. Kewolu mennu ye ɲiŋ fiila, moo tilindiŋolu lelu mu ti. Aduŋ Ibnu Ishaqa meŋ fanaŋ ye a muta i ma, a ye a yitandi ko ate ye a muta meŋ ma, wo maarii ye a kacandi le. Woto, fiilaroo ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a sabatita. Kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a baamaa naata Madina, a bariŋ kunnankoolu kaŋ, ka taa i kumpa bo, ka taa i baadiŋyaa, kabiriŋ i be sayi kaŋ, a baamaa naata bele wo dinkiraa to, i dameŋ too la, a buwaa la Madina niŋ Makka teema. Ɲiŋ naata siira kono, a naata Sahihu Muslim kono, Ibnu Kathir a ye a saata jaŋ. A ko, وقد روى مسلم, lonnaa baa meŋ mu Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushayri, a ye ɲiŋ fiila في صحيحه, a la kitaaboo kono meŋ mu Sahihu Muslim ti. A ye a fiila jee ko أن رسول الله, ko Ala la kiilaa, صلى الله عليه وسلم, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa meŋ ye. Luŋ doo لما مر بالأبواء, biriŋ a futata Abuwa, a niŋ a la saahiboolu, wo tumoo wolu mu kelediŋolu le ti, i soojarimaalu. وهو ذاهب إلى مكة, tuma meŋ na i be taa kaŋ Makka, عام الفتح, saŋo la i ye meŋ too la عام الفتح la, wo le mu saŋo ti, saŋ meŋ na i ye Makka yele, ka misilimeyaa dundi jee, ka Makka ke misilime bankoo ti, ka a ke misilime saatewo ti. A ko, استأذن ربه, tuma meŋ na i futata wo dinkiraa to, a baamaa beleta nuŋ dameŋ, dameŋ mu Abuwa ti. استأذن ربه, a naata duɲoo ɲini a maarii bulu. Kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, a ye a maarii duɲa ɲini في زيارة قبر أمه, ɲiŋ na ko a si duɲa a ye ka taa baamaa la kaburoo ka a ziyaara ka futa a ma. A ko فأذن له, Ala duɲata kiilaa ye alayhi salatu wassalam, tana ti jee, i si taa i baamaa la kaburoo, i si taa ziyaara. A ko biriŋ kiilaa futata jee alayhi salatu wassalam, a baamaa la kaburoo to, فبكى, kiilaa kumboota baake, صلى الله عليه وآله وسلم، وأبكى من حوله. Saahiboolu mennu fanaŋ be a nooma, i be a danna wo la, wolu fanaŋ kumboota wo luŋ baake. وكان معه 1000 مقنع. Wo tembo moo 1000 meŋ ye a loŋ ko soojaroolu lelu mu ti, kelediŋolu lelu mu, meŋ ye a loŋ ko i bee niŋ i la muqanna. Niŋ i ye a moyi muqanna, wo le mu mighfara ti, wo le mu kelelaalu ka, i ka nee kabaŋo meŋ duŋ i kuŋo daa, walla a niŋ a dendikoolu, i ka mennu duŋ ɲiŋ kamma la ko keloo kono jooraŋolu kana i barama. I ka a fo le ko, moo meŋ ye wo duŋ, i ka a fo le ko muqanni'. Komeŋ bii niŋ i ko bulletproof, soojaroolu ka meŋ duŋ i baloo bala, aniŋ wo bee kiliŋ. Wo le ye a tinna ko ay bil hadid, i ye wo jooraŋolu meŋ duŋ i baloo bala, ka ke muqanni'uunolu ti, wo jooraŋolu mu neŋolu le ti ɲiŋ kamma la ko niŋ i be keloo kono faŋ kana i barama, i kuŋo to walla i baloo bala. Kiilaa alayhi salatu wassalam biriŋ a futata a naa la kaburoo to meŋ mu Amina ti bintu Wahab, a siita jee, a kumboota baake, saahiboolu meŋ fanaŋ be a daa la, wolu fanaŋ kumboota baake. A ko, فلما ماتت أمه, biriŋ a baamaa beleta, صلى الله عليه وسلم. Kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, biriŋ a baamaa beleta, حضنته أم أيمن. Musoo meŋ i ka a fo a ye Ummu Ayman, Nana ye a saata nuŋ, wo le naata kiilaa ɲimmaa alayhi salatu wassalam, ate le naata a topotoo, i ka a fo meŋ ye ko الحضانة. وهي مولاته. Wo tumoo, wo Ummu Ayman, wo mu nuŋ jonkundankoo le ti, meŋ ye a loŋ ko, ورثها من أبيه. Wo joŋo le mu, a faamaa la joŋ musoo le mu nuŋ wo ti. A faamaa ɲiŋ biriŋ a beleta Abdullahi, kiilaa ye a keetaa, wo keta a la kewo ti, ka bo a faamaa bulu. Wo fanaŋ naata a topotoo meŋ mu Ummu Aymani ti, صلى الله عليه وآله وسلم. Ɲiŋ Ummu Ayman ate misilimeyaata le, a tuubita le, a dunta misilimeyaa kono, ko ŋa a saata nuŋ, wo le to meŋ ye a loŋ ko a tambita nuŋ meŋ mu الدرس الثالث ti. Wo koolaa, وكفله جده, a maamakewo, meŋ mu Abdul Muttalib ti, wo fanaŋ naata a topotoo. A maamakewo, a faa la karoo la, meŋ mu Abdul Muttalib ti, wo fanaŋ ye a topotoo. فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم, kabiriŋ Ala la kiilaa ɲimmaa, عليه الصلاة والسلام, a siyo futata, من العمر, a siyo futata, 8 سنين, sanji 8, توفي جده, a maamakewo fanaŋ naata bele, meŋ mu Abdul Muttalib ti, Shaybatul Hamd. Wo fanaŋ beleta, a saatarankeyaata, a bota duniyaa to. Janniŋ Abdul Muttalib Shaybatul Hamd, kiilaa maamamaa, عليه الصلاة والسلام, a faa la karoo la, janniŋ a be bele la, وأوصى به إلى عمه أبي طالب. A ye wasiyo dii kiilaa ɲimmaa fandiŋ na, صلى الله عليه وسلم, meŋ mu Abu Talib ti. A ye a wasii ko, n na ɲiŋ mamariŋo, i si i hakkiloo tu a to. I si a topatoo n ye, i si a yaayaa n ye, i si a kuŋo moosi n ye. I si i hakkiloo tu a to. A ko لأنه, kaatu Abu Talib ɲiŋ, كان شقيق عبد الله. Abdullahi meŋ mu kiilaa wulufaa ti, wo baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo le mu Abu Talib ɲiŋ ti. فكفله, Abu Talib fanaŋ naata kiilaa ɲimmaa topatoo, صلى الله عليه وآله وسلم, topatoori ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a timmata baake. Wo le ye a tinna a ko, وحاطه أتم حياطة. A naata kiilaa topatoo, a ye kiilaa kanta, a ye kiilaa عليه الصلاة والسلام, a ye a tata, tatoo la meŋ ye a loŋ ko a be timmariŋ. Ibnu Kathir ko, وحاطه أتم حياطة. Kiilaa ɲimmaa fandimmaa عليه الصلاة والسلام, meŋ mu a fandiŋ konotoo ti. Kaatu Abu Talib, ko ŋa a fo ɲaameŋ, a baa kiliŋ faa kiliŋ ɲoo le mu kiilaa wulufaa ti عليه الصلاة والسلام, meŋ mu Abdullahi ti. A naata kiilaa ɲimmaa muta kuu kende ke, a ye a yaayoo kende ke, a ye a naanee kende ke fanaŋ, a ye a topatoo kende ke. ونصره حين بعثه الله. Abu Talib, a ye kiilaa ɲimmaa deemaa baake, a ye a faasaa baake, tuma meŋ na Ala ye a kii ka a ke annabiyomoo ti. أعز نصر, deemaaroo la meŋ ye a loŋ ko a bambanta baake, faasaari baa la. Abu Talib niŋ a la kaafiriyaa ɲaa wo ɲaa, bari a fandiŋo diŋo meŋ mu Muhammadu ti, a ye wo topatoo baake, aduŋ fanaŋ a ye a faasaa baake. Tuma meŋ na Makkankoolu kafuta ɲoo ma, i kambenta ka a soosoo, ka a faniyandi, ka a kele, ka a batar, ɲiŋ na ko aniŋ kuu le naata itolu ko, kiilaa ɲiŋ meŋ naata عليه الصلاة والسلام, wo niŋ itolu ye faaɲoolu tara meŋ kaŋ, wo kuwolu fatata le, i maŋ kiliŋ. Abu Jahili ɲolu, aniŋ Abu Lahab ɲolu, aniŋ Umayyata bin Khalaf ɲolu, aniŋ kaafiri kumbaalu, i ye kiilaa batar عليه الصلاة والسلام, mais keloo noonoo siifaa jamaa ɲori kiilaa kaŋ, صلى الله عليه وسلم, aniŋ a la saahiboolu mennu tuubita, i dunta a la diinoo kono. N bi naa futa la wo bundaa to le, إن شاء الله. Bari a ko, ونصره أبو طالب, a ye kiilaa ɲimmaa faasaa, عليه الصلاة والسلام, حين بعثه, tuma meŋ na Ala ye kiilaa ɲimmaa kii ka a ke annabimoo ti, أعز نصر, faasaaroo la, deemaaroo la meŋ ye a loŋ ko a semboo warata, a bambanta baake fanaŋ. مع أنه, hani a ye a tara ɲaa wo ɲaa, ate Abu Talib, كان مستمرا على شركه, a tuta nuŋ a la fulankafu dunkeyaa kaŋ ne, a la sirikantuyaa, aniŋ a la jalambatoo, a tarata wo kaŋ ne, a tententa wo kaŋ ne, إلى أن مات, fo kabiriŋ a taata fo a faata. A taata le fo a faata. Aniŋ a la sooninkeeyaa, aniŋ a la kaafiriyaa, a maŋ tuubi. Bari wo ɲaa wo ɲaa, a ye kiilaa wo de, a ye wo faasaa baake, صلى الله عليه وآله وسلم. Wo kamma la ko فخفف الله بذلك من عذابه. Wo kamma la kiilaa ɲimmaa عليه الصلاة والسلام, a fandimmaa la a faasaa, aniŋ a la deemaa, aniŋ a la bantambili aniŋ a jawoolu teema, wo keta sababoo ti. خفف الله بذلك من عذابه. Ala ye ate la yankankatoo, a ye a yonfandi dimbaa yankankatoo, dimbaa kono. N bi naa futa la wo bundaa to. Wo le ye a tinna, kiilaa ɲimmaa عليه الصلاة والسلام, ɲiŋ naata hadiisoo to, meŋ ye a loŋ ko a sabatita Bukhari kono aniŋ Muslim. Abbas, meŋ ye a loŋ ko kiilaa ɲimmaa fandimmaa le mu a ti, Abbas bin Abdul Muttalib, رضي الله عنه, luŋ doo a ko Ala la kiilaa ye, صلى الله عليه وسلم, a ko a ye ko, ما أغنيت عن عمك. A ko a ye ko, i ye muŋ ne noo i fandiŋ ye Abu Talib? I ye muŋ ne noo a ye? وفي رواية, a naata fiilaari doo to, a ko a ye ko, Abbas ko kiilaa ye عليه الصلاة والسلام, a ko a ye, هل نفعت أبا طالب بشيء؟ Fo i ye Abu Talib, i fandimmaa, fo i ye a nafaa feŋ na le baŋ? A la faa koolaa, fo i ye kuu noo a ye ne baŋ, i si a nafaa meŋ na يوم القيامة؟ فوالله, a ko a ye ŋa n kali Ala la, كان يحوطك, a tarata nuŋ a ka i faasaa baake. A ka i tanka, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a ye i faasaa baake, a ye i tanka siidoo dinkiraa jamaa to. A ye i faasaa baake. ويغضب لك, aduŋ fanaŋ, a tarata nuŋ a ka kamfaa i la kuwo kamma. قال, kiilaa ko a ye, هو في ضحضاح من نار. A ko a ye ko Abu Talib, haa, ŋa a nafaa le kay. Ate la yankankatoo dimbaa kono, wulumbaŋ muluŋo, ate be tara la wo le kono, a ye a siŋo bula wo kono. Wulumbaŋ muluŋo, ate be tara la, Dahda wo le mu dinkira daa meŋ ye a loŋ ko wulumbaŋ mulunta, bari jee be tara la montoriŋ ne. A ko ate be tara la wo le to, Abu Talib la yankankatoo, a be tara la wo dinkiraa le to. A be a siŋo bula wo le kono. ولولا أنا, niŋ a ye a tara nte la kuwo nte nuŋ, لكان في الدرك الأسفل من النار. Dennuŋ dimbaa duuma, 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 a be tara la nuŋ wo le to. Allahu akbar. Alamaa Ala ye n faa misilimeyaa kaŋ, Ala kana n faa kaafiriyaa kaŋ, aniŋ badal kaŋ. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu a la hadiisoo, a naata jee, أنه سمع النبي, ate Abu Sa'id ko, a ye Ala la kiilaa ɲimmaa moyi, صلى الله عليه وسلم, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa ma. وذكر عنده عمه, tuma meŋ na i ye a faamaa, a faŋ dimmaa la kuwo fo a ɲaa la, i ye a fo a ye, meŋ mu Abu Talib ti. فقال, kiilaa ko, لعله تنفعه شفاعتي يوم القيامة. A doobaa to, n na kanjuuroo be Abu Talib, a be a nafaa la le يوم القيامة. فيجعل في ضحضاح من نار. Abu Talib, i be ate bula la dinkiraalu to daameŋ, jee wulumbaŋ mulunta le, a be montoriŋ dimbaa le fanaŋ na. يبلغ كعبيه, niŋ a ye a siŋo bula wo kono doroŋ, wo bi naa fo a be futa la a tali kulufu doo ma. يغلي منه دماغه. Bari niŋ a bulata wo dinkiraa kono doroŋ, a kunkeŋo be kaŋ na faji la. Allahu akbar. A ka munta le ko ɲiŋ ne mu yankankatoo sooneyaariŋo le ti. I ye moo siŋo bula dulaa kono. Wo dulaa la dimoo, aniŋ a la yankankatoo la fatiyaa kamma la, ite maarii kunkeŋo ka faji. Haa, Allahu akbar. Alamaa Ala ye n tanka dimbaa yankankatoo ma. Ala kana musilime duŋ jahannama dimbaa kono. آمين يا رب العالمين. Wo koolaa Ibnu Kathir tententa, a ko, وخرج به عمه, a fandimmaa, kiilaa ɲimmaa عليه الصلاة والسلام, a fandimmaa niŋ a fintita إلى الشام, ka taa Sham bankoo kaŋ, في تجارة, i taata julayaa la wo bankoo kaŋ Sham. A tara nuŋ Araaboolu nuŋ to, i ka taa bayiŋ bayiŋ julayaa la, banku niŋ banku teema. I si a je i bo Makka ka taa Madina julayaa la. Doolu ye bo Madina i naa Makka julayaa la. Waatoo doolu ye bo Makka ka taa Sham, waatoo doolu ka bo Madina ka taa Sham. I tarata nuŋ ka julayaa ke bankoolu dammaalu teema, ka fiiroo ke i dammaalu teema. Kiilaa ɲimmaa عليه الصلاة والسلام i ko, وخرج به عمه, a fandimmaa meŋ mu Abu Talib ti, a maŋ kiilaa tu noo a kooma, ɲiŋ kamma la kiilaa la kuu koleyaata a ma baake, صلى الله عليه وآله وسلم. A niŋ a fintita ka taa Sham bankoo kaŋ في تجارة, ka taa julayaa la. وهو, a ye a tara ate kiilaa ɲiŋ, صلى الله عليه وسلم، ابن 12 سنة. Wo tumoo, biriŋ a niŋ a fandimmaa be taama la ka taa Sham bankoo kaŋ, kiilaa ɲimmaa siyo be, a be sanji 12. وذلك من تمام لطفه به. A ko wo ka meŋ yitandi, wo le mu Abu Talib, a la balafaa, aniŋ a la hinanteyaa timmariŋo ye kiilaa ye, صلى الله عليه وسلم, ɲiŋ wo le tandi. لعدم من يقوم به, ɲiŋ kamma la moo te jee meŋ, ate ye a je ko meŋ si kiilaa ɲimmaa muta noo komeŋ ate lafita a la ɲaameŋ. إذا تركه بمكة, niŋ a ye a tara a ye kiilaa tu Makka a kooma, صلى الله عليه وآله وسلم. Wo ye a tinna a maŋ a tu noo a kooma. Wo ka a yitandi ko Abu Talib, a tooɲaa tooɲaa ye kiilaa Muhammad صلى الله عليه وسلم, a ye a kanu baake le, kanoo la meŋ ye a loŋ ko a danna siita. A ko فرأى, Abu Talib naata jeeroo ke, هو, ate Abu Talib, وأصحابه, aniŋ a taaɲoolu meŋ be wo siloo kaŋ, ممن خرج معه, mennu fintita a fee, i be taama kaŋ, aniŋ mennu taata taama siloo kaŋ, ka taa إلى الشام, ka taa Sham bankoo kaŋ. I ye jeeroo ke kiilaa to من الآيات فيه, kaawa kuwolu la kiilaa ɲimmaa to, صلى الله عليه وسلم, kiisoo niŋ neemoo be kiilaa ma. ما زاد عمه, kaawa kuwolu mennu ye a loŋ ko, biriŋ a fandimmaa ye wolu je, wo naata a fandimmaa lafaa في الوصاة به, ɲiŋ kamma la, wosee meŋ a faa ye a dii a la meŋ mu Abdul Muttalib ti, Muhammad la kuwo to, wo naata a lafaa ka a hakkiloo tu baake, ka a fundoo tu baake kiilaa la kuwo to, صلى الله عليه وآله وسلم. والحرص عليه, aniŋ ka durukotoo ke a la kuwo to. Ko wo naata كما رواه الترمذي, ko al-Imam Tirmidhi ye wo fiila في جامعه, a la kitaaboo to meŋ mu Jami' as-Sunan. Wo naata le Tirmidhi la kitaaboo ɲiŋ to. Wo kissa ɲiŋ meŋ mu qissat Buhayra ti, kissa le meŋ ye a loŋ ko a jamfata, Tirmidhi a ye a fiila, Abi Bakri ma, an Abi Musa al-Ash'ari an abihi, wo fanaŋ ye a muta a faamaa ma. Qala, a ko, kharaja Abu Talib, ko Abu Talib fintita ila Sham, ka taama ka taa Sham bankoo kaŋ. Wa kharaja ma'ahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, biriŋ a bi taa kiilaa fanaŋ niŋ a taata ɲoo la, sallallahu alayhi wa sallam, fi ashyakhin min Quraysh, i niŋ Quraysh alifaa doolu le be siloo kaŋ ka taa Sham bankoo kaŋ julayaa la fiiroo la. A ko, falamma ashrafu ala rahib, tuma meŋ na i yinkita batulaa doo kaŋ meŋ ye a loŋ ko batulaa le mu a ti meŋ mu diina dunkee batulaa le ti, alyahuudu walla nasara, rahiboo le mu a ti, kabiriŋ i fintita wo maarii kaŋ, habatu fahallu rihalahum. I naata i jii, i ye i la dunoolu jindi, i la salinkaŋ feŋolu fanaŋ, i ye wolu fanaŋ taa, i ye i siti meŋ mu ɲoŋ komoolu ti. Fa kharaja ilayhim ar-rahib, wo batulaa meŋ be a la batu buŋo kono, wo diina dunkee batulaa ɲiŋ, imma alyahuudoo, naam, wo fanaŋ fintita i kaŋ naŋ, wa kanu qabla dhalika yamurruna bihi, janniŋ wo luŋo be sii la, i tarata nuŋ, i ka tambi wo Ala batulaa la wo dinkiraa to, fala yakhruju ilayhim, a naana buka finti i kaŋ, wala yaltafit, a buka a ɲaa le faŋo fayi i kaŋ, a buka a ɲaa le faŋo fayi i kaŋ, burayi, janniŋ wo luŋo be sii la. Bari ɲiŋ siidulaa, ɲiŋ siiɲaa doo biriŋ i futata a ma, i ye i jii doroŋ, a fintita i kaŋ naŋ. Qala, wo Ala batulaa ko i ko, fahum yahulluna rihalahum, tuma meŋ na i be i la dunoolu jindi la, aniŋ ka i la ɲoŋ komoolu siti. Fa ja'ala yatakhallalu ar-rahib, wo Ala batulaa ɲiŋ naata ka duŋ i kono, ka bulaŋ bulaŋ i kono, hatta ja'a, fo a naata futa, fa akhadha bi yadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, a ye Ala la kiilaa ɲiŋ maa buloo muta, alayhi salatu wassalam, fa qala, a ko, hadha sayyidul alamin, ɲiŋ ne mu daafeŋolu bee kuntiyo ti. Hadha rasulu rabbil alamin, ɲiŋ ne mu kiilaa ti i be meŋ kii la daafeŋolu bee kaŋ. Yab'athuhu Allahu rahmatan lil alamin, ɲiŋ ne mu moo ti meŋ Ala be a kii la ka a ke hiinoo ti aniŋ hiinanteyaa niŋ balafaa ti daafeŋolu bee. Fa qala lahu ashyakhun min Quraysh, biriŋ wo Ala batulaa ye wo kumoo fo, Quraysh alifaalu doolu ko a ye ko, ma ilmuka, ite ye wo loŋ ɲaadii le, muŋ ne londi be i bulu wo kuwo to? Fa qala, a ko i ko, innakum, atolu, hina, tuma meŋ na, ashraftum, ali yinkita naŋ, ali fintita naŋ, min al-aqabati, ka bo dinkiraa to jana, dinkiraa labaŋo to, lam yabqa shajarun, yiri maŋ tu kooma, wala hajarun, walla bere, illa kharra sajidan. Yiri wo yiri ali tambita a la, ŋa a bee je le, i bee sujudita aniŋ beroolu bee. Aduŋ, wala yasjudani illa li nabiy, yiroolu niŋ beroolu duŋ, i naana buka sujudi feŋ ye fo niŋ a maŋ ke annabi moo ti. Sujudoo meŋ i be a la jaŋ, wo le mu kontondiroo sujudoo ti, bari a maŋ ke Ala batoo sujudoo ti. Kaatu Ala batoo, wo ka ke Ala doroŋ ne ye, Maariyo subhanahu wa ta'ala. Kewo ɲiŋ be tenteŋ na ko, wa inni, nte de, a'rifuhu, ŋa a loŋ ne de, moo meŋ ka a la kumoo fo a ɲiŋ, dinnoo meŋ be ali kono teŋ, ŋa a loŋ ne de, bi khatamin nubuwa, annabiyomoo tampoo ŋa a suutee wo le la, ashala min ghadrufi katifihi mithla tufaha. A saɲa benteŋo ye duuma la, annabiyomooyaa tampoo be jee, a taamanseeroo be jee. A taamanseeroo be jee, a ka munta ko pomu dimmaa. A muluŋo niŋ wo le mulunta. A nuunewo niŋ wo le mulunta. Thumma, wo koolaa, raja'a fa sana'a lahum ta'aman. Wo Ala batulaa ɲiŋ taata a la buŋ kono, Ala batu buŋ kono. A ye domoroo debee. Falamma atahum bihi, biriŋ a ye domoroo ɲiŋ naati, wa kana huwa fi ri'yat al-ibil. A ye a tara kiilaa ɲiŋ maa alayhi salatu wassalam, ate be ɲonkomoolu kunna, mennu ka ɲonkomoolu kanta, ate taata wolu kunna. Qala, wo Ala batulaa ko, fa arsalu, qala, fiilarilaa ko, arsalu ilayhi, kiilaa kii ka taa kiilaa ɲiŋ maa kaŋ alayhi salatu wassalam, puru a ye naa. Fa aqbala, kiilaa ye a ɲaa tiliŋ ka naa, wa alayhi ghamamatun tudillu. Santawaloo fanaŋ be kiilaa kuntu. A be kiilaa dubeŋ na ka dubeŋo ke kiilaa kuntu. Ɲiŋ na ko, tiloo kana kiilaa maa, sallallahu alayhi wa sallam. A ko, falamma dana min alqawm, biriŋ kiilaa futata i ma doroŋ, wo moolu meŋ be siiriŋ, wajadahum qad sabaquhu ila fay'i shajara. Naam, i ye a tara ko kiilaa ɲiŋ maa alayhi salatu wassalam, kiilaa ɲiŋ maa ye a tara, قد سبقوه إلى فيء الشجرة. A ye a tara ko a niŋ mennu be sila kiliŋ,